Шупашкарта «Соловушки» хорсен фестивалӗ иртрӗ. Шӑпчӑксен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Фестивале хутшӑнакансем Туркменинчен, Латвирен, Чӗмпӗр, Мускав облаҫӗсенчен, Тутар Республикинчен, Иваново хулинчен килсе ҫитрӗҫ. 15 пултаруллӑ ушкӑн сцена ҫинче илемлӗ сассипе, шукӑль тумтирӗпе куракана тыткӑнлама пултарчӗ. Профессионалсемпе пӗртан кулленхи пурнӑҫра юрлама кӑмӑллакансем те сцена ҫинче пулчӗҫ. Ҫак фестиваль 12 ҫул каялла Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш музыка шкулӗн пуҫарӑвӗпе иртнӗ. Вӑл Чӑваш Енри хор коллективӗсене пӗрлештернӗ. Хутшӑнакансен шучӗ ӳснӗрен халӗ ҫак уяв Раҫҫей шайӗнчи фестивальсен шутӗнче. Юрӑ-кӗвӗ уявӗ туслӑха ҫирӗплетме, пултарулӑха аталантарма, куракана хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме майсем уҫса парать.